A joj ljudi, ovo vreme nisam u haos, brate, haos. Pogledajte ovo, brate. Vidi ovo, brate, havarija, brate moj. Vreme, ne daj Bože. Juče sam, to je sinoć sletao Srbije ovdje, u Srbiji sam prokovao na aerodromu, brate. U majici bio, pogledajte od sada. Debela treša, brate, debela jaša. I još ispod bukser, brate. Ishod, brate. Havarija, povedao. Dok vam kažem ljudi, juče sam, kako sam rekao, sleteo na Island, to jest iz busa, koliko je pisao na aerodromu u Beogradu, 27, bus 27. Sleteo sam na